Clytie. Sentier furtif des bois, source au frais rivage, et vous, grotte de pampres où glisse un jour vermeil, platane qui voyez, sous vos épais feuillages, les vierges de l'Iblas cédées au doux sommeil. Ce Dieu ne m'endort plus dans vos calmes retraites, quand midi rayonnant brûle les lourds rameaux. Écoutez, aux forêts, mes tristesses secrètes, versez votre silence et l'oubli sur mes mots. Mes jours ne coulent plus au gré des heures douces, moins clair était le flot qui baigne les halliers, dont l'écume d'argent, parmi les vertes mousses, abreuve les oiseaux et les cerfs familiers. Et mes yeux sont en pleurs, et la muse infidèle a délaissé mon sein d'un autre amour rempli. Fuyez, jeune chanson, fuyez à tire-d'aile, pour la joie et pour vous mon cœur est plein d'oubli. Parlez-moi de Clytie, aux vallées, aux collines, fontaines trop heureuses, aux reflets azurés. N'as-tu pas sur tes bords, où le roseau s'incline, de Clytie en chantant baiser les pieds sacrés? Démon sicilien, c'est la blanche immortelle, compagnon des ricines, au cortège enchanté, désir aux ailes d'or, emportez-moi vers elle. Elle a surpris mon cœur par sa jeune beauté. Corinthe et Lyonie et la divine Athènes sculpteraient son image en un marbre éternel. La trirème sacrée, inclinant ses antennes, l'eût nommée Aphrodite et l'eût placée au ciel. Clytie a d'hyacinthe orné ses tempes roses, et sa robe est nouée à son genou charmant. Elle effleure en courant l'herbe molle et les roses, et le creux à l'éros se rit de mon tourment. Ô nymphes des forêts, ô filles de Cybèle, quel Dieu vous poursuivra désormais de ses vœux? Ô déesse, pleurez. Plus que vous, elle est belle. Sur son col, au flot d'or, coulent ses blancs cheveux. Ses lèvres ont l'éclat des jeunes aubépines, où chantent les oiseaux dans la rosée en pleurs. Ses beaux yeux sont tout pleins de ces clartés divines que l'urne du matin verse au buisson en fleurs. Le rire éblouissant rayonne sur sa joue, une forme parfaite arrondit ses bras nus. Son épaule est de neige et l'aurore s'y joue. Des lys d'argent son nez sous ses pas ingénus. Elle est grande, semblable aux fières chasseresses, qui passent dans les bois verts le déclin du jour, et le vent bienheureux qui soulève ses tresses, si parfum aussitôt de jeunesse et d'amour. Les pasteurs attentifs, au temps des gerbes mûres, au seul bruit de sa voix délaissent les moissons, car l'abeille bléane n'a de moins frais murmures que sa lèvre au matin n'a de fraîches chansons. Le lin chaste et flottant qui ceint son corps d'albâtre, plus qu'un voile du temple est terrible à mes yeux. Si j'en touche les plis, mon cœur cesse de battre. J'oublie en la voyant la patrie et les dieux. Eros, jeune immortel, dont les flèches certaines font une plaie au cœur que nul ne peut fermer, incline au moins son front sur l'onde des fontaines. Ah, dis-lui qu'elle est belle et qu'elle doit t'aimer. Si rien ne peut fléchir cette vierge cruelle, ni le syrinx flatteur, ni les dons amoureux, ni mes longs pleurs versés durant les nuits pour elle, Eros, j'irai guérir sur des bords plus heureux. Non, je consumerai ma jeunesse à lui plaire, et chérissant le joug où m'ont lié les dieux, j'irai bientôt l'attendre à l'ombre tutélaire de tes feuillages noirs, Hadès mystérieux. Sous les myrtes sacrées s'uniront nos mains vaines. Tu tomberas, Clytie, en pleurant sur mon cœur, mais la mort aura pris le pur sang de nos veines, et des jeunes baisers la divine liqueur.